קידושין דף ל"ח שטייט דארט איז סוגיא פון סוגיא פון חדש, די גמרא ברענגט אראפ איד איז אריינגעגאנגען קיין ארץ ישראל ויאכלו מעביר הארץ, האט מען געגעסן פון די תבואה פון ארץ ישראל ממחרת הפסח, און די גמרא איז מסביר ממחרת הפסח, ממחרת הפסח אכול מעיקרא לא אכול, דעם אנדערן טאג פסח האט מען געגעסן תבואת הארץ, בעפאר דעם נישט, פארוואס בעפאר דעם נישט? ווייל ס'איז אנגעגאנגען חדש. און ס'איז נאסר געווארן אלע תבואות אריין קיין ארץ ישראל, אלע תבואות איז געווען חדש, נישט געקענט עסן, מ'האט מקריב געווען דעם עומר, האט מען געקענט עסן תבואת הארץ. פרעגט תוס' אראפ א ירושלמי, אז דער ירושלמי פרעגט זאגט, קומט אויס ווען מ'איז אריין קיין ארץ ישראל איז אלעס אסור געווארן וועגן איסור חדש. אפילו חיטין בעליה זאגט דער ירושלמי איז אויך אסור געווארן וועגן איסור חדש, האט מען פסח אויף די נאכט דארף עסן מצה ליל ט"ו, זיך נאך פארן עומר האט מען נישט געגעסן קיין האט מען נישט האט מען נישט געגעסן קיין מצה וועגן איסור חדש, גאנץ כלל ישראל האט נישט געגעסן קיין מצה. פרעגט דער ירושלמי פארוואס האט מען נישט געגעסן קיין מצה? זאל קומען די עשה פון אכילת מצה און דוחה זיין די לא תעשה פון חדש. ס'איז א כלל גדול אין תורה עשה דוחה לא תעשה. האט מען דאך געקענט עסן מצה. ענטפערט תוספות ווייל אין עשה לפני הדיבור דוחה לא תעשה לאחר הדיבור. א עשה פון לפני הדיבור איז שוואכער. איז נישט דוחה לא תעשה פון לאחר הדיבור. עשה אכילת מצה איז אין פרשת בא בערב תאכלו מצות, נאך פאר מתן תורה, נישט דוחה די לא תעשה פון חדש וואס איז פרשת אמור ס'איז לאחר מתן תורה, זאגט נישט קיין עשה דוחה לא תעשה. פרעגט דער רי מנחת חינוך פרעגט די קשיא און דער רמ פרעגט אויך פרעגט אויך אזא קשיא. וואס איז די הוה אמינא אז ס'זאל דוחה זיין? בידי אדם איז אי אפשר לצמצם, א מענטש קען נישט עסן, קען נישט אויסמעסטן פונקטליך גענוי אויף די האר. עשה דוחה לא תעשה, איז די עשה פון אכילת מצה איז דוחה די לא תעשה פון חדש. דאס איז נאר וואס איז די מצוות עשה, וואס איז נישט מער, וואס איז נישט קיין מצוות עשה טאר מען שוין נישט עסן, מען קען נישט עסן יעצט וויפיל מען וויל, א פונקטליך א כזית מעג מען עסן, א מענטש איז נישט מעגליך ער זאל אויסמעסטן פונקטליך א כזית, אדער זיין ער קען זיין אדער א משהו ווייניגער, אדער פונקטליך א כזית, אדער א משהו יותר פון א כזית. איז אויב ס'איז פונקטליך א כזית איז עשה דוחה לא תעשה. אויב ס'איז א משהו מעט פון א כזית האט ער נישט יוצא געווען מצות אכילת מצה. נישטא קיין מצות עשה. אדער די חדש איז חצי שיעור אסור מן התורה האט ער עובר געווען אויף א איסור. אויב ס'איז א משהו מער. דער איז דער משהו איז שוין נישט קיין מצוה. אדער א חצי שיעור איז עס, א חצי שיעור איז אסור מן התורה. קומט אויס איז דא צוויי צדדים לאיסור, נאר עס איז פונקט גענוי דעמאלטס איז עס יא א דעמאלטס איז עס א כזית. אויב ס'איז צוויי צדדים לאיסור און איין צד להיתר איז אזוי ווי רוב לאיסור און א מיעוט להיתר. קען מען נישט זאגן קען מען נישט זאגן קיין קיין עשה דוחה לא תעשה. אזוי פרעגט אזוי פרעגט דער רים. ענטפערט די חידושי הרים, ניין ס'איז דא צוויי צדדים להיתר. ווייל אויב ס'איז דא מער ווי א כזית, א משהו איז מער ווי א כזית. די כזית איז דאך ווייל עשה דוחה לא תעשה. איז דאך דאס היתר, מעג מעג איך דאס עסן? יענע משהו ווערט בטל ברוב אין דעם אין דעם כזית, ער עסט דאך עס אויף אמאל, ממילא ווערט יענע יענע משהו בטל, ווערט ממילא קומט אויס איז איז זאג איז שוין דא צוויי צדדים להיתר, אויב ס'איז דא א אויב ס'איז דא א אויב ס'איז דא גענוי א כזית, אויב ס'איז א משהו יותר איז דאך בטל געווארן. ממילא קען נאר אז ס'איז דא א משהו ווייניגער, ממילא קען מען שוין זאגן עס, קען מען זאגן, קען מען זאגן עס איז דא, קען מען זאגן עס איז דוחה לא תעשה. דאס איז גוט, אויב איך האלט מין במינו בטל. אויב איך האלט מין במינו לא בטל. אויב איך האלט מין במינו לא בטל, איז דאך ווערט דאך עס נישט בטל. איז שוין דא ווידער צוויי צדדים לאיסור און איין צד להיתר. קען מען קען מען נישט זאגן קיין עשה דוחה לא תעשה. יא? די וואך אין די סדרה וירא בלק בן ציפור ויגל מואב מפני האט זייער מורא געהאט, מואב האט מורא געהאט. פרעגט די קשיא, וואס האט מואב מורא געהאט? ס'איז דאך געווען א ציווי אל תצר את מואב, איז דאך געווען א ציווי אז מ'טאר נישט טשעפען, מ'טאר נישט טשעפען מואב, יא מ'טאר נישט טשעפען מואב, איז דאך נישט נישטא וואס מורא צו האבן, וואס האבן זיי מורא געהאט? נאר די תירוץ איז תירוץ אויף דעם, יעצט ווען מען האט נישט געטארט טשעפען מואב, ווען גואל צדק העט קומען העט מען העט מען באקומען נאך דריי לענדער, קיני קניזי וקדמוני, דאס איז עמון און מואב און אדום, העט מען העט מען יא העט מען יא העט מען יא קענען שוין טשעפען מואב, דאס נאר דאס נאר געווען ביז ביז דעמאלטס. מואב האט מורא געהאט, אפשר איז שוין געקומען די זמן פון תיקון השלם, אפשר קומט שוין משיח, און אז קומט משיח קען מען זיי טשעפען, האבן זיי מורא געהאט. נו, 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 וואס האט מואב געקלערט? אז אפשר שוין געקומען די זמן תיקון השלם? אידן זענען געווען אין מצרים, זענען געווען 210 יאר, יא? די גזירה איז געווען ועבדום וענו אותם ארבע מאות שנה, 400 יאר, אזוי האט מען דאך ארויסגעגאנגען פריער, שטייט אין מגלה עמוקות, ווייל אנדערע גלות זענען משלים. נו אויב זיי האבן געקענט מאכן א חשבון, זיי האבן דאך געזאגט הנה עם יצא ממצרים, זיי האבן דאך אלעס אלעס דא געוואוסט, הנה עם יצא ממצרים, מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים פארן זמן, וויאזוי גייט מען ארויס פארן זמן? ווייל אנדערע גלות זענען משלים, מוז דאך נאך זיין נאך א גלות, איז דאך נאך זיכער נישט געקומען יעצט די תיקון השלם, האט דאך נישט מואב געהאט וואס מורא צו האבן, איז שוין ווידער דא א ציווי פון אל תצר את מואב, איז דאך נישטא וואס מורא, נו וואס האט מואב מורא געהאט? נאר באמת איז דא אנדערע תירוצים וויאזוי מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, אין פרקי דרבי אליעזר שטייט א תירוץ. איז אז די לילות האבן משלים געווען. די שעבוד וואלט נישט געדארפט זיין נאר בייטאג, אזוי ווי מ'האט געארבעט בייטאג און ביי די נאכט, האבן די לילות, עס הייסט פרקי דרבי אליעזר, די לילות האבן משלים געווען. א עבד עברי, זאגט די גמרא אין מסכת קידושין, איז עובד ביום, נאר אין עובד אלא ביום. א עבד כנעני קען זיין קען ארבעטן בייטאג און ביי די נאכט. איז אויב מ'האט געהאט פאר מתן תורה א דין ווי א עבד עברי, יא מ'האלט אין חשבון, אויב מ'האט געהאט א דין ווי א עבד עברי, דעמאלטס איז א עבד עברי אין עובד אלא ביום, און זענען לילות משלים. אויב מ'האט געהאט פאר מתן תורה א דין ווי עבד כנעני, דעמאלטס איז לילות נישט משלים, מוז מען צוקומען צו אנדערע גלות'ן זאלן משלים זיין. וואס ווענדט זיך צו מ'האט געהאט א דין ווי עבד עברי צו עבד כנעני? עס ווענדט זיך וואס די פרשת דרכים טראכט אריין, צו פאר מתן תורה האט מען געהאט א דין ישראל צו א דין צו א דין בן נח. אויב מ'האט געהאט א דין ישראל, האט מען געהאט א דין ווי עבד עברי. אויב מ'האט געהאט א דין בן נח, האט מען געהאט א דין ווי עבד כנעני. יעצט מיר זעהן האלטן חשבון אזוי. אויב מ'האט געהאט א דין ישראל פאר מתן תורה, האבן דאך די לילות משלים געווען. דארף מען נישט צוקומען אז אנדערע גלות'ן זאלן משלים זיין. דאך שוין געענדיגט די גלות מצרים, קען דאך שוין זיין אחכה לו בכל יום שיבוא, עס קען דאך שוין זיין אז משיח איז שוין געקומען, תיקון השלם, אז ס'איז נאר תיקון השלם איז נישטא קיין איז נישטא קיין קיין לא תעשה פון אל תצר את מואב, ווייל. מ'באקומט דאך קיני קני, מ'באקומט דאך דעמאלטס קיני קניזי קדמוני, האט מורא וואס מורא צו האבן. טאמער האט מען געהאט א דין בן נח פאר האט מען געהאט א דין בן נח פאר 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 מתן תורה, האט דאך די האבן דאך די לילות נישט משלים געווען, יא? אויב די לילות האבן נישט משלים, איז שער הגלות משלים זיין. נישטא וואס דעמאלטס האבן מיר נישט מורא. איז יעצט צו נח צו דער מואב האט געהאט וואס מורא צו האבן, יעצט ווענדט זיך, האט מען געהאט א דין ישראל איז דא וואס מורא צו האבן, האט מען געהאט א דין בן נח האט מען נישט וואס מורא צו האבן. לכאורה דער מואב האט זיך געקענט אויפדרינגען. אז מ'האט א דין בן נח, מילא איז נישטא וואס מורא צו האבן. פארוואס א איד איז אריין געגאנגען קיין ארץ ישראל, מען עסט נישט קיין מצה, פון דעם עסט נישט קיין מצה, פארוואס האט מען נישט געגעסן קיין מצה? זאל קומען די עשה און דוחה זיין די לא תעשה. איך נאר דער ירושלמי ענטפערט. ווייל אין עשה לפני הדיבור דוחה לא תעשה אחר הדיבור. פארוואס איז א עשה לפני הדיבור נישט דוחה לא תעשה פון אחר הדיבור? פארוואס נישט? פארוואס נישט? אין מסכת יבמות זעהט זיך אויס אז עשה לפני הדיבור איז נאך שטערקער ווי לאחר הדיבור. יבמות דף ה' איז אזוי זעהט אויס. שטייט אין מאיר עיני חכמים, עס ווענדט זיך. האט מען געהאט א דין בן נח פאר מתן תורה? קומט אויס האט מען געהאט דין בן נח, די עשה לפני הדיבור ווען מען האט געהאט א דין בן נח איז עס א שוואכערע עשה, האט מען געהאט א דין ישראל דעמאלטס איז איז עס פונקט איז גארנישט אנדערש לפני הדיבור ולא לאחר הדיבור, יא אזוי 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 קומט אויס אז מען איז אריינגעגאנגען קיין ארץ ישראל און מען האט נישט געגעסן קיין מצה, פארוואס האט נישט די עשה דוחה פארוואס האט נישט די עשה דוחה געווען? די לא תעשה, זאל קומען די עשה און דוחה זיין די לא תעשה, ווייל איין מוז איך זאגן אין עשה לפני הדיבור דוחה לאחר הדיבור, אויב אזוי איז דאך א סימן מ'האט געהאט א דין בן נח, יא, אויב מ'האט געהאט א דין בן נח האט מען דאך געהאט א דין עבד כנעני, און עבד כנעני איז דאך עובד בין ביום ובין בלילה. האט זיך די לילות נישט נישט משלים געווען, אז די לילות האבן נישט משלים געווען, נו וואס איז יא משלים די ד' ימי שנה? שאר גלות האט דאך מואב נישט געהאט נישט געהאט נישט געהאט וואס מורא צו האבן, נישט וואס מורא צו האבן, יא אזוי אויב אויב איך האלט מין במינו לא בטל, אויב איך האלט מין במינו לא בטל, קומט דאך אויס. איז דאך שווער די קשיא פון רמ א, וועל איך זאגן אזוי, פארוואס האט מען נישט געגעסן, מ'איז אריינגעגאנגען, פארוואס האט מען נישט געגעסן קיין מצה? ווייל מען קען נישט זאגן עשה דוחה לא תעשה, פארוואס קען מען נישט זאגן עשה דוחה לא תעשה? ווייל מען האט דאך נישט געקענט עסן, ווייל אזוי איז אי אפשר לצמצם, ווייל ס'איז אפשר איז דא ווייניגער כזית, אפשר איז דא מער ווי א כזית, איי זאל איך זאגן אז דאס איז א יענער משהו איז בטל געווארן, משמע אז כ'האלט מין במינו לא בטל ווערט דאך עס נישט בטל. אז ס'איז דא מין במינו לא בטל, קומט דאך אויס, ער מוז זאגן, נישט וועגן דעם האט מען נישט געגעסן קיין מצה, מ'זאגט נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, ווייל אין עשה לפני הדיבור דוחה, ניין, לעולם איז עשה לפני הדיבור איז יא דוחה, איז יא דוחה, איי פארוואס האט מען נישט געגעסן? ווייל מ'זאגט נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, מ'קען נישט זאגן קיין עשה דוחה לא תעשה, ווייל אפשר איז דא ווייניגער ווי א כזית, אפשר איז דא מער ווי א כזית. איי זאל דער משהו וואס איז מער כזית זאל בטל ווערן? מין במינו לא בטל. ווערט מין במינו ווערט נישט בטל. יא אזוי. האט מען לערנט האט מען יא געהאט א דין ישראל. ווייל עשה לפני הדיבור נישט ווייניגער. מען האט יא געהאט א דין ישראל. יא. אז מען האט יא געהאט אז מען האט יא געהאט א דין ישראל האבן דאך לילות משלים געווען. און די לילות האבן משלים געווען דארף מען דאך נישט צוקומען אז אנדערע גלות זאל משלים זיין, און אפשר איז שוין געקומען די תיקון השלם, איז שוין נישטא אל תצר את מואב. האט מואב געהאט וואס מורא צו האבן. רב האלט מין במינו לא בטל, אין פסחים דף כט, יא רב האלט מין, אזוי זאגט די גמרא, רב האלט מין במינו לא בטל. ויגר מואב בני העם מאוד. כי רב הוא. מואב האט זייער מורא געהאט כי רב הוא. ווייל ס'איז דא שיטות, שיטת רב, רב האלט מין במינו לא בטל, אויב איך האלט מין במינו לא בטל, קען איך קען איך קען איך דאס זאגן, וועגן דעם האט מען נישט געגעסן קיין מצה, ווייל מען האט נישט מען האט נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, מען האט נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, וויאזוי קען מען זאגן עשה דוחה לא תעשה, אפשר איז דא מער ווי א כזית, אפשר איז דא ווייניגער, איי סאו די מעשה זאל בטל ווערן, ס'ווערט דאך נישט בטל, מין במינו לא בטל, אדער באמת איז עשה לפני הדיבור. איז פונקט אזוי גלייך אזוי ווי די גמרא אין יבמות זאגט אז פונקט אזוי איז גארנישט ווייניגער. אויב מ'האט א דין ישראל האבן דאך די לילות משלים געווען, דארף מען נישט דארף דאך נישט זיין נאך גלות'ן, קען דאך זיין שוין שוין קומען די תיקון השלם, איז דאך נישטא קיין איז נישטא קיין לא תעשה פון אל תסור את מואב, האט מואב געהאט מואב ישראל, ויגר מואב לפני הים מאוד. לויט כרב אזוי אזוי דרך דרוש קען אזוי זיין. דארף אפשר העלפן מען זאל שוין זוכה זיין צום תיקון השלם, זאל זוכה זיין צו ביאת הגואל, באגריסן די זאגן נישט, ס'איז א פיינע כולל דא, איך הער די ערשטע מאל דא, דארף אפשר העלפן די אידן זאלן קענען זיצן נושא זיין בתורה מיט הרחבת הדעת. כולל יונגעלייט, ראש הכולל איז דא, א כולל ראש ישיבה, מיט א דיין, ס'איז דא, אלעס איז דא, א קראקעווער קהילה ביי, אלעס איז דא, שיינע קהילה, קהילה קדושה בישראל, ווינטשן פאר די אלע, פאר די אלע תושבי העיר, זאלן האבן גרויס הצלחה און סייעתא דשמיא, מגדל זיין זייערע קינדער על דרך התורה והיראה, דער אייבערשטער העלפן מיט נחת וקדושה, מען ווייסט אז קומט שבת שוין שבעה עשר בתמוז, איז הייבט זיך אן זמן מ'איז מתאבל אויף ירושלים, דער אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין צו בנין ציון וירושלים, איך וועל אייך נאך איבערלאזן א חקירה. א חקירה. ווען דער גואל צדק וועט קומען, איז הימים האלה יתהפכו לששון ולשמחה, עט דאך שבעה עשר בתמוז זיין א יום טוב, און תשעה באב זיין א יום טוב, וואס וועט זיין היי יאר איז שבעה עשר בתמוז שבת, און מען פאסט זונטאג י"ח בתמוז, ווען דער גואל צדק וועט קומען און ס'וועט ווערן א יום טוב, וואס וועט זיין א יום טוב? שבעה עשר בתמוז צו י"ח בתמוז ביים פאסטן ביים פאסטן תמוז, וואס איז וויאזוי וועט זיין וועלכע טאג איז צו ביידע זיין יום טוב אזוי וועט זיין עס זיין י"ח איז זיין די ערשטע טאג און י"ח איז זיין די צווייטע טאג אזוי אזוי וועט עס זיין איך לאז זיך איבער א חקירה. א יום טוב קען זיין אפשר. וואס? א יום טוב קען זיין אפשר. א יום טוב וועט זיין וועלכע צייט זיין א יום טוב? א גוטן טאג זייט אלע געזונט.